cómo se le llama eso, cuando pisas un lugar nuevo, un lugar que no conocías, pero que se siente familiar, como si en otra vida este era tu hogar. Es distinto a la vida que tienes ahora, pero encajas aquí. Te trae recuerdos de algo que no puedes explicar, y en lugar de sentirte ajeno, sientes que has regresado a donde siempre perteneciste.